nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis. Boywa mbabwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So na kitoko kero montachi robisi yeito toko make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka na conventional medicine tutumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twomonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu bw'Gusii. Mbia mono mwanju muri Ndizi TV asema mbia boniga leo nao tena ngo chenjinale ngasi nini entas de yelichiko kurende nao tena wakili ka ugaragawe kasi studio pato tutabadilisha lakini nao tena magani no mutangani asema mbia boniga asinge function ya kadi tukoliyangyo ali sensema ya nyangweta fiki ondeli oikira se studio anatata yuro yumuroberi oyo nyorobne serikali ya Kenya kwanza aneno muraibu ense Dr. William Ruto na araretibu na oiko mwako 2023 umete 15 million ebe yasimikirwe asense yaito ya Kenya. Bono fikina watu moroberio yo agnene antitokoli yangyo karaba ni bachigoika asenjere yamoyo kwena gina ekorutokurwania mangana climate change iyarore kangena ni bwate mechanda asense ito ya Kenya kusen global inerenjere yamo baodeana tusiusimeke mete menge na bego tokonya asensemo yogo change kwelile. Bono iko kirasi stress mambia boniga kumwariga nikianda gikomi aratokwani kiana banyo no manyete lakini nabanyo jinjiria malieta ositukwanya komora bono tigamwe libaga aratokwani onyure na renderia endeline na ndo manyete ni charani ya magendero teotura na kira tokwani asimambi yabona kabisa na madam bono kwani mwanchu mureli ali mote irende na kyukuru kukwanza mbia mano mito Brighton yarende nande mbia mano Ndizi TV asoko ngari baga all the time gocha kukwandira abantu baito amagenda right togende tokora asa malita bali puta manyeti nkoroku Viki Nyaboke Ondeli echararani standing women rep Kisii County and the future president of the Republic of Kenya buna mo manyeti elia kokora magendero Gusii Kenya and globally and also I'm known as a global consultant no maitebo na bali mo manyete na abamota manyete diaspora all over egasiane I'm an environmentalist naturally na andi na kinso merete na bali bataka mayete usininchete school ninchete the University of Nairobi ngakore diploma yane in social work ngakore degree yane in sociology and tourism ngakora masters in environmental management and I'm going to do my PhD in environmental management ngakora postgraduate from German Dresden University mangana environmental management bono school go ninchete na andi bintongo korande na andi jene politician but ne leader na andi botambira bongo teba omurai na andi liyo goteba naki report card kero monto esco card kero to mumane school ko to report card into ba ishimiwa to kero ko esco card yeito anero botambe ngo kwanda kerenga kina kereko ando onsi na ndina tetena ngire chikura tingira I'll continue kubakonya na lero na linde gaiga okora mangana yemerobiri yego yo mangana yogo
simeke mete na program buna kweresa mambia enene buno rocheiga lakini tutaraiko maite tutaraiko introduction ya sinini umheshimiwa ngo gatorora se function ya mambia anasamangana yemete bosimeka emete mete wadena aeni gole standing gumande bantu bada sitting mete sitting na standing nganya tasiti uyezana na ki wa ngokiri uyezana kwegure gotore na fikiondeli icharani kurwa semeri ya Green Farm Vicky Green Farm organization yane bono igekero ndreto ko limitebi nimbwate company kurku Vicky Green Farm irari nyamataro ya rosirie wine yeri toke kurkusovita de nero suningo chatore koronji erabu ye nigeko rosia matoke amatoka ayekerero matoka yacha una yakurku Williams Fia 17 Grand 9 Chinese Cavendish na ngombe nusu ngombe tubate ripening variety na cooking variety na rosi rio murobelio na kibicho konya because even ni murobelio mambia ni bwatera neta matoke chi avocado kote ba fruit trees not only trees ono twachira stokora economic empowerment ya fruit trees na kitoko konya abantu samangana ya ebinto bune bikuba konya ogusimeka ire na no mote konya mangana climate change towards adaptation of climate change and mitigation but also ere eri tunda buya sana bitogurionia riareta chibe buya sana abungu toire oboimera kimano koro murai igoro litukura lero maete togosimeka meteye gosima tunda gose ense ke goturubana muno mbarembe tuyira kira takaturacha kira sinini orro esa turara na fike ino murai yore ngo gatururiria mangana a green toko making it ya green kurende na taka fike keruro murai asense me tubwatheri chiko rigoteana abantu mbanjiri kurobekana lakini kurobekana gutwarana igukarekoreta makweri no guturubanie bintu ingoto komochi obundeli chikeri korengana fike use korekero kwa na mana korengana nanche andi nakwa ndegente kikira engaki abantu ba minto aba Kenya ensingima njometi got excites no maite botano inchengo sabaiga omurayo koko Dr. William Samuel Ruto Muraiwense president my good friend Omurayo Koroku former prime minister Raila Amolo Odinga Omurayo Koroku former president because he also has a stick Uhuru Muigai Kenyatta inko basabaiga baikaranse bakwane ensene nene kubwa abaraya that's my yani ine request yane ncheno murai umanyete ntogo twara ense turbaine murai ndi bwe stako goka asense turbaine lakini tose gwanchirana is okay I understand Dr. William Ruto na bondo chubno goteba na chikuranchi erete what enchi erete lakini no murai yonera na bwata bande following enene umayete na bwata bantu baye bali gusene chi milioni sana na bwata bantu baye chi diet chiaye buna Ruto nera bata chi diet chiaye no nera bata bantu baye esengencho for the betterment of the country buna togendra teiga sincerely speaking eta konyara kumurusio bisi lakini country which ko stable omanyete bona abantu ibe niukorobekana okoiga ikore caused na economic crisis bono igere sa sense abantu besamba bwati kwaro chibina kitengera no meta gali kitengera estimate kwaro chabantu bachete bagasoime bono destruction liba kaire bintu meta abantu babwatereti amandamano ntora ikera bunansi cyangwa developed countries chiko tebana amandamano yo murembe kwaro ni last time amarandamano alia abantu bakwete igoro nkwaro cy'abantu mbakwete n'ibintu by'abantu bigasariwa bono mete igoro monda yongo skojana so nje nategerete nyumba igoti ondete yo gukora kindi yonsi manya paralyzing the country amatukaya a friend yaitwa Vicky ambassador Vicky Pantasapuro yo kale Greece bono igoko nyonango iranire to ansemero wetu nkora ya waste management ro chimuino lakini gante bina buna Kenya gendrete iga tagocha n'iki ambassador chi abanta bangi you were scaring investors yitwanche ntwancha bona amagosa ngo abikira abantu bonsi abanene aba kuikabaikaranze bakwane banje batige gotena nto kukwana ondeta atwara hard stand ande ngora akira mbiye muno Dr. William Samuel Ruto linanchete tukanza gutwara bipartisan dito twate mandamana ali amatangani bono tumetige nziga zite kabagatia akina aba bagwadi baise barayaba abali motegera tase muri ba advising the right way because
Kenya nene no ninche keronta irete kerogo na tinche tukutwara ubundu bwensi no yo irete na tete na kitoge ndre gasi 2027 nero na bakenya baito mbali baliri you know it's so painful again tumbwene te tobwene te gotebania barai baito na bagusi bonsi na Kenya ngima bintu kitora akore to ansira iki buno murai o Kenya gotebana ki seedling manufacturing value addition cottage industry to konya abana baito na ndi tutachite kurigereria last time ikere kwa roche BBI yari gweta abantu batete na no manyete cost of living ya igoro omurayo mube no uru na raira tiganto togoika nande tsemsemo abantu aba bono banze bataba no manyete ruto wagaro mube aba Kenya baito muikaranse mwerigereti gamba tebinje nakore gaze serikali nakona European Union nakore international organization gentonke you understand it is me you and me togo konya Kenya no nyugete Brighton yo minto inchen karanse torigerena ki mbinto kibunanche nchaka kote industry bina kancha agete ndindi eta bana ikomi eta anente tekulika bana 1000 kwarorire koruboti west na boti gaiga unabona na ntuchu kwa ndire kitu tara kurungi nyori na nyori company from Poland ngochi toriko kora mangana yu no nyuma eta twachagete na kitoko kora to create employment egera abantu banyore besa ekerore to gukwanira to kora muntu ore nchara uikora umuntu igotete ndongaina fikia karuto ndende igo kwarenga no kurobeka no kugokorekana as muro moja wa Kenya about ngo batu bare dichiko dirie katiba baete engo swatore mangana ao ntindeba mangana a green farm lakini katura kwanira as miro de anango bwatire dichiko bune katiba banje tena peaceful demonstration yes ose okorobekana picketing na owase aye kwarorire nkore peaceful ngaibona magosa yago jarwera umanyetere tas be practical and realistic and I like talking about facts ngiye kora abantu bagukwa ngiye kora buna bono kwa last time Gusii yabaye yani maki nene yo no ni oro bado abantu bamyogete abantu bakumyoka esintu bayigweto burro gwendagira nabe uriye ko muntu mwananchi nsadia tabwati bonera akagitena ki ni president yegerata tabwati tigamba tebi nande rero tari president no finance bill and all these things again to kero onkeli na ki itutakire totebani 20p una naroche dio mwana wezari gocha Gusii oyo minto CS macha kwa gaturangiri all professionals ba Gusii gocha ari kubanga abantu bakora muchango nini totagwancha abarai ba Gusii kero kwanda Gusii tora ikaransa tora tebana ki nkitoko kora gira akonye Gusii aba ngwa uchi mupira Shabana ngwa uchi abantu baichire bagaichura I am so happy with them mupira Shabana bono utakira kwa Gusii amo bono chire KPL na go kire sana ndam happy nchiro manyeta mbara no abana bana mupira bagwa kangu you know again to buna kiriya Shabana nkitogo umaete abasigisi bagongo kigenteke buna ekero bakorire chisiasa ibakwira namo we bachi difference babwate for the betterment y'abantu babo inkine into Gusii tutagutigira kuna kuruana chikuranchi aerete ntu akorete to ikaranza za team torore mbinto kitogokora buna nchinya sai na konyete buna ngaute ya global consultant no nyorete no ndine 17 governors Greece to kanyore Kenya house which I'm really also following on it to ire binto bieto to nchibasa chinyinge chira to kemeko torikabana ande tokore database ekarto ale gokora obomo Gusii ninyorete to mukakanya cha yorarire ntu achieto agato some funds to gaeta round to karosike to forum for unity and development yo Gusii again to abate in mind no gocha kumenya abana bare isiko abarimu batari kirimbarenga abanyagitari batari kirimbarenga database to tware database y'abana abonse batabwati gasi to tware database y'abantu baito bari kire bari chigasi chinene unabona CS machogu chikasi abantu abaguchigaiga chi professional ne chinyinge ba professor micheka nini barase bale tumenye kumanyana ki egapunga yere because umwana ogumutaka tawichinyara wikira professor micheka ali professor CS machogu and what have you lakini ekagira tugatebana council of elders etuletia Gusii na njuri njeke yabo ikoyo eto kibono gatia ekoleta abantu abamo that was my vision bunanje karona lenga segente kiko tukayonchu kana Gusii matukanyora maoni y'abantu if we can have such a thing togotebana ki abantu baminto no nyeri tole fo abantu because you might to be people centered self-centered to teach self-interest nti gotokonya kendionzi let us be people centered to bakonya buna njembwa taba no might Dalton Grant world Olympian champion onanda ndi kwita komoleta ndi toleta babe to and what have you economically you know how the ekerona no mupiro rega choteri chi abantu bakorara mbarenga chindagira bakori economically the country grows and the economy yaenda iguru bono njembwa mbati chi network chiri cha kurumbu ne chiagaiga to se gotwara abantu baito ba understand to ikaranze torena ki
onyabendo mituna kitoko konya abantu baito. That's my vision and I'm going to do it. Believe me not. Because I'm in the process. Igine ndana kole for 10 years and I'm going to do it. Yes. Buya sana. Igobona bwathe na busy vuteyo. Busy vuteyo because ama tukaya twarorire mbaka igoro abantu mba umete no ndiye abantu constitution ngoteberi azimio mbiye bwata manganayo akini aba bakunyakora ngubwate barebo bona kwaroche bonekera bakuminyoka banda gucha sabaskari kubaruta magena. What do you expect umuskari nanja akurigena erate so mwanya abantu metari mete muskari mwanya abantu wikari tarieti in the process kuri tarieti wakure kero tuenda tujukwa na mangana green farm function ya mabe lakini baro Gusii amaje koragana na function ya Gusii ego chokora lakini amaje koragana bono nande ya beire was no enase amandamana ngakyuchumbe ya obuno murai asabarai ekero amandamana akoragana barai getembale bakumachikomo chibuna onero gara amandamana ba machanina yaya jigurubu bere engwaje baka chinsara njarenge Gusii bantu badana onero ati chinsara onero korega nanda bantu baje gusamba chibara cheito Gusii ngakyo kwanira ekiagara abageni abado koleta no emambia no kantu kubareta kuchesa matukale posio omanyete ikina kintu kyuko kumia nandi kyuko kumi mono. By the way, no ambassador Viki akontebia. Ambassador Viki ntu aretete echararani ali prisons because konya abana bali otoro chumo ngine kerabwatire abana ankobore bwatware no mwana akiri mwana utakolte magoso no mungina akiri mwana utakonyora the environment atakire achakobe future leader ikagira nkareta echararani garia na ambassador Viki egere to konya abana balia bono unkorigereriga abagusii baito abarai baito no nyugweto mwana minto ningo igwete kabisa yani igento kubasaba chikuranje erete nto respected bari mwaete birogo president yeto Ruto to respected because nae to aite kirogo governor yeto Simba to respected nae champions pide champs and everybody bari baetu birogo we respect you nande to baeta maskania ino nkubasaba iga especially abarai bagusii enge magusii na Nyamira twale gwanja ama miaka tano matuka makesana tutichisegi ntirchigendrete bunkunyu chitarikoga well chitarikogo asagucha sabantu chitarikoreka buya nkubasaba yesa abakonye chinkoro cheino imi tutiga mangana yechisegi because nchiko tokonya amete abantu nande bantu bono bantu baito na barubu balifani ibagocha bate banaki bana koleta rabaraya yaba ebitina gete bitariko make sense na njomete no ane campaign jana na ngokora peace campaigns tindi kogo gambori onde bobe tindi gokora egentongo teba amakorane kuna uru agatebire naki gaki tigango tobwati ibintu nkigwakorire nko batebina toys card development wise amangana ali akare yechiguni nini kurwana nini aitu na wakati abantu bono iga bari nchara iba chandege omuturiro chire igoro because fueri ya chire igoro economic crisis yero inatebeti bono iga na Mike from Poland yo tuchokora amangana West como tu ale okora como igante betina achite kogenda $5,000 atete go tomago chingumbu yani na noene benki kwenda konyora $1 ntiyo why because economically bono bintu mbio and remember we are doing a lot of imports than exports also we have a problem that's why we need go ikaransa Ruto biega ta go ikaransa nyare gukora iguru haria intu turensa tugukora metene ro lekero turagwa kinere nere serikali ekero bobu nare garia tubange naki togokonyeka abantu bagateba obekira abantu baba bange nini abantu baminto tiango tebi no ni jesa tetera ki kuikora cha kunyumba na inchengo teba iga na bere igo tiamba tebi ga kine fact by the way ekerere boigo aye bori naki aye serikali yero naki ukora ranse na yora nyore kero because ne roro ntonga inana ande nchibotambe abantu nkonta ibale naki oyo mona nyoro konte no manye taye no manye kanete una kwa rengi na mama ngina na Uhuru Kenyatta bona ande bino kwa kina Ruto bantu mbali go chiko ba happy gote income tebi no igwete I work with the sitting government eriye chorire na abantu abana inchi according to the constitution na aba baeta abantu abi mandate na baraba Rusia so I work with the Dr. William Samoei Ruto Rachel Ruto I work with Simba Arati I work with members of parliament I work with everybody na development partners and stakeholders that's why oroche no nekero ngo bange mu bango bunoyo koleta all stakeholders na kingo koraba gusiba ito ba benefit inche bottom line na kyo mugusi yago benefit na omo Kenya because inche I'm the future president of the Republic of Kenya mwe babo Buya sana Viki manjumore no tene torina Viki ondeli kurwa sense media green farm
ekero lituguri angi babwate gosimeke mete abwankyo krombade future president Of the Republic of Kenya yes. Vision nyingi ya sana go majumbe ngana tutumira ujumbe yao libodora ne komboboja ne kauta kurigirina da sentunde yentanga twarigirina irichigo kirikare kubunwa ekero amanda mana akorekana abantu bakwa ebintu biasare kachimata tunjiro kora biasara ebintu bigasare ke vingi ingoyo kubuna richigo Porangana fiki otena ya mandamatanya kwa peace versus idu ya otena barai bari goraria batakere go ikaransa bara kwana oiga sorongoro usi otena Gusii batakere 20 bit to ikaransamo tokuragwa na Gusii Council of Elders patore tamo toratebani aberata to asinginjo ya faida ya Gusii Kina Nyamira mbanda maneto mete kintu kitanya gokorekana for the first time. Yes, I saw it. Igono iweto manjibira kinende turasuka ndurigerie bibionsi na ndekero ebiro bitu bigotoko nete turanda se function ya mambia ya mangana yugo simeke mete iyo fikyo muraibense na ronjeti initiative yoko simeke mete 15 billion wikumwako 2032 hiyo erengete buna kremeti nyinere mukongu emetenero rore etakir kuruswe ende kuna tatebingo igoro yekerengeke mubwate gyoko make country green and then asorongorwa Gusii. Thank you very much Mwana to Brighton. Muma itenche I used to work in NEMA na igasina leo kora NEMA National Environment Management Authority ko denda masingira na kolega si miaka 10 and I love that institution because it can build to where I am bono iga na kerona leo kora bintebiga it is inside yani ngubulira nirinero yani era manyinga ime botambe kere mburego tu gusimeke mete nasimeka chinyeni whether ande Nairobi whether ande wapi gusimeka chinyeni baka na chitegirisi nkanyora mbako atinyeni mbabu atibosi baka ngwate next time nanko enda orongo kucha koimuki chinyeni naenda nasimeka because ya senaro echikwanda na eresa abantu chinyeni chitu cha Kenya so mambio mo Roberto bwate inchebuna Vicky as an environmentalist ngaikaranza na gatkore big for agenda no manyete bya mono riri na mamangina ekana kolete na roche na onchukanete Kenya ngima because I went about 10 counties na ligeretio bokongwa abantu babwate bono nkaligereria abantu ni barageti information na abantu barageti market of their goods totebani umaine bottom line no an economic crisis echiro nebolete so nkamenya kwa kesabuga azitoko kole bintebiga Gusii emanyire komuli ense ya matoke no manyete bo ekero kwenda Nairobi andonse soko remark ritoke lisimekire oyino mu Gusii yani zile aliora nyore kabiri ngasi mwete ritoke so nkaligereria matoka ya igito matoka ya 10 years back tabu atichiro ngaita round nkaligereria ngachenje kwiko manyene ngakombo achia kaisana matieko nyamataro mate musocho ngasimeka matoke no yo minto mwishimiwa Amina Abdara no wikista tukasimeka achia kaisana isano inkina bwate kirenga ngosimeka matoka ya na Amina no roche galenge the chair of the environment committee parliament by that time in the 10th parliament no yo minto Moturi Justin Moturi omwana oye Brian Moturi narenga mwere segura matoke akaenda kasimeka matoke ekero twale gusimeka na maitana bane na baba gusimeka at the end of the day ba kuriye chiro barigera nine komo mwananchi oito na nje ndime nkasimeka mwana mintekero yachi wike chiro yokonya yani tingoneti abantu bago cha mugondo bagora you understand what I mean kwa bekire 1 million o expect ko nya 5 million lakini toko nyora basechi rabone stadio ko ni bitoke o monto cha nini nkasumbuka sana 10 years back lakini tije tu kumoyo igen jaza ngoje timbate patience nkanza koligereri ngoenda lingo eta Nairobi ke Nairobi ke umbwa ali bangina bante nini bante ga kya ira no ni litoke ligo no nyebesa tijo akyo chontomere nyebori naki ago ko trust yangana enje na bango gotomera aba banda gotebya umuntu yo oretere litoke aru mugondo bono tali oneti lakini anda kubuguri back ngaje kurigacha ngaje kubeka babu ati no nase ba koneri it really pained me pake PSA ya moyo renge ga mate igambore tikuru kuria igambore tina bono Vicky nkimota akokorera egento gari ubekeno no ubugabo kote industry MSC gari ke mbuno ere bono sino ni juice yomosi yo monta gweta iga ere well packed umuntu abayichi gari kwagore juice kwanyu kwagora juice eri toke kwanyu you know it will assist you bono rinka nsiga ngana teba Yesu mwana Nyasaye how can I really assist Gusii tamba tebi ya mono ngateba no egento ngokora Nyasaye usena asimikire tindanyora chiro ngaza kuriye chiro that was 2012 nganze chiro na rio roche 2017 after 2017 ndetete wirbet CS agriculture after nabanga ngateba tigande CS ngina rekoleta CS wirbet ngama koleta val ntubate show map market na andena Nyasaye nomya na lengene chief of trade
ya Kisii County na yetu ne gavana Simba to akia masengenye chama ngana matoka yega trade chief officer Wellington trade twalenge como ndembono mwaziri chief of trade ekero twali kugamba nko mweresa rende ere torochiro mugeni ocha nko mutebina ena arigerete ngarantu bate show map markets chagache tu ne serikali 50 million per one chire kyamo kama chikaba rio siri chikaba masimba kaba machoge kenyenya all of them mpaka iga monchari nkachirigereria nkamanya goteba because this is government and we are a government umate government ile ya moto inyorebo whether national whether county abantu bari nyore metu yabo imi ere serikali yamo because it's taxpayers ego chambaka county government yachi wakana abantu bari nyorebo so nkamanya goteba naki show my market ikachiri sana yamo na isa nemo ni nyoba isa munene mchomo Gusii ngateba tobeke egento eko kwa edition chimashini toko beko mwana mtoto ngo likabana 24 already kato alikabana 24 igo already twara create employment kose kwa nyugure nkamanya kwake sabuna kinkoli gichi machine inkaenda nkali gichi machine nkamanya kana ngakwana omungu no mama ngina Kenyatta nkonye Gusii na linjite okwana mama ngina Kenyatta igoro ya validation machines egere omenye tekere president ya tebire naki amatoke aliyegwe mete raise a directive onyorebo amatoke cheap supermarket chigore banana crisps. That was my vision. Igo abana 24 the 6 houses amatoka ari twanyaretera twarose crisps twanyore market nonyi wetu mwana mtu bya sana nkabanga sana nkaenda nkara mama ngina ganduma sekinyo nkagenda nkalete president Gusii nanda abantu benyore bya mono na kama Kisii University ngate ya kama concrete enabling environment nkaleta a president Uhuru Muigai Kenyatta bale na Ruto ali Kisii University. It was not a simple thing. I fought for it. Tigambate abantu bantegerete nkaleta 500 million Kisii University nka make sure a president igasime komote university tete ororo makabona iga abantu benyore bya mono. Out of that inkamanya gotebanya sa nkonyire at least kentekigia validation serikali yansire uki understand inkamanya kwanza ko work ne PS boga igoro ya regulation egoteba banana flour cassava flour erito gweti ko bona at least ramanya na twakore na crisps we bet yagacha tokaronchi yarenge gento kerera isi agachamba ke labiane tokaronchi inkamanya go ikanga tebaiga tonyore cassava flour banana flour. I'm happy bono iga regulation ingo cheko past amachikayo ngochare gweti PS arisama my good friend na already naroche ya gendre is in the final stages and the amachikaga weta agotokonya buna agotokonya into agotokonya mono noneka ona aringe na radio wale kana weta handa ba kwana kwaro chiko josimeke metese siaya ina mwereste na radio walo you are the government. What we need no go activate amachiko totagete bono iga na radio bosi no igwete 45 flour igo all the mirrors will be forced kogoro bosi obosi o to create to arosire factory iga korosinde factory no Australia ngo tindonye kwanera abo Australia banchire gocha go support korosio factory yuga igoro yeri toke ligima barabu batete baros fertilizer from the pseudostem from aseri omogomba bweri toke na antoro sanitary pads na antoro si all the products banchire ekarofiki endrete igo ngongera so policies na yitarabe kuya wikirania ebinde beyonce na machika tarabe kuya wikirania beyonce you know nande gento kene gotebya ba Kenya izama ngana na ki ento bate bureaucracy protocols and all those things. My request is to Ruto ndoche otemire umeteke na renge nema na reko waki as an environment officer ngwana tore a ministry yata na tote bosene minister of environment, minister of agriculture osopolge rebi ntongire bira cross cutting bi etetera all round but oyote this is my mandate this beba na this is the national government you know we are supposed to be complementing one another torochi this the fact this is your mandate so I'm happy that Ruto the way he's working donya torochibira na tabiri do waro this is what we want ngakuwa na ne APS ya investment akantebi ngamutebi aye kamu karanse cabinet na nyore na ikire kokonyora ire mangana yango kweresa aitigwe so nago tebiri eyungu etere nande yende ngakuwa na the former minister of education obwete gasi ayo yosira rest in peace omo minister ito inkamweresa naki nkamotebiga omo minister ito orwete nyanza amatoka ito ntobwate we need amatoka ari guchi school baraito ni ominto amatoka ko liegwe skuru buna bona iga aso mwana na aso machakozi iba ko litoke elimo twice in a week abana babale 2000 oroja matoka ya iga igo wa ko lichi skuru cheto na tora chakire chagusi igo abantu baito anyora se bako ne matoka ya guche nande abana babo no bago soma
kwarorire economically to empower into na Gusii. So kana matebi ante na you are thinking like the president nkamateba no kero kwana it was 2 months to election aganta intomire cabinet memo nkamotomera lakini God forbid renda karara rende na abanga na ra machogu but intore kana sto discuss at length and asale na nyugwete na bantu ba emba nyugwete we need to have this policy. And policy ye kero ya beire aba MP baito barega iga etu parliament kego etu parliament igwa goto anyorire one as a market eto kwanere market na economically empowerment ine chande tamangana yonsi yichi furugu agocha chifrakasi chiga totware amatoka kwenda chi school amatoke achire obosi amatoke twarosire wine amatoke twarosire fertilizer from the pseudo stem amatoke twarosire sanitary pads amatoke twarosire chi weave tokubeka ntu 80% yabangina ibakubeka chi weave biyo sana afiki akartwendete ekende kendi kirane ikiara wathene gwa jagete 2020 wathene policy eji asamajiga yango be kware no semete nango ikirana and that's why na bugete na ki Brighton nko be women rep you know intinya sana nango nyate na kiresa akinda rasmo be women rep mai kwandra yeah but also don't forget that these are the policies which are done in parliament you know bono iga ngo kwana through members of parliament na chikubaliga and what have you but when I'm there it is easier to do it let us be realistic ekana roseti US regulation you know very well na roseti koru 2013 the 10th parliament na Amin Abdallah when I kwenda as Justin Muturi and thank you Justin Muturi I really respect you and I know God will assist you wankonyere sana no nyanta maite Justin Muturi wankonya korosi regulation ile kaenda kamubangira kaenda Britain tukakwana ni president Uhuru tukacha korosi regulation it is not easy it is easy when you are inside we get inside lakini bana Vicky koleta funding they respect you when you are in ikaransi tekero tokero ngainana lakini bana era bana mugumende bnaroro sitting boniga no muimpo vasi nini asemero bero sibona ago ita bikana no na mwake ile mbakesi no mochumba no nyugwete ngakiro mwana mintodonya tote simi nde kitengera ngamtaini mbate kugamba na ya mangana ya iga because nerororo nerubate kiti ya funds omete affirmative action eri nero nyebwate tari anyebwate bunere anyebwate buna obisi erankulero mucharo ekana nanda into chiko mubwati badai kumuburia mangana yo because njebono ne oversight elibu no ruta tebete constitution opposition yero seri kuna ndam for that njebono red na ero serie ubwati naki ngokorore ibiro era na itebo uikamubori na ande no nyeto kutumia besa boronge we have to follow about it and we have to involve even anti corruption and what have you isinichi basiaba nanje nimbo I will allow everybody konkorabo nkamwakera agante binchu ntumira nebunge ntoche tinje tikomanyora ngoika zamanyora lakini nkwaroche alengerio kindo I was there because yarinka nchitimba tishunere but the problem ya rende tinda manyora borongiga na muri konya kuri appointment me kala sene bana na mat nkomo akira ndo mete ngo kwana tole nchana ke to nguri chukura kwana twange ntundu ba tishunere nchitimba tishu na women dependence no njane and everybody inkomo tabina ki omwana minto ebe so rubata affirmative action inchungo nande nanyi weta na bantu ba mbantegerete ni metebo Beta angebe seria affirmative action because you korande ni women rep chinde. Twagora matoke, twaba to because na matoke yakerera, tugore kasava, tugore bintebiga, tugore kote jina stand all those things. Karanche. Itin como veteran. Pia sana. Kila do kwenda se function ya mambia kera wadana matoka na ro green na kimete. Ekitara ikorro ase county ya Kisii korangana na feki. Machika bekirwe no policies yiri gokonyo muremi kere ndibyo tsugutwara factory pad matoke bana taisaini tsugutwara factory na afkado njisaini tsugutwara factory na bindo bisaini na bingabosa chikorara ebindo mbiroro no ne county ya korire usina ya matoka ya factory sikugurboniga na ro isaine aranda se factory ya no ni na botena 2012 na beire nkoena na matoke Kisii County na tissue culture because in tundu bata matoke totagete akoro Williams Chinese Cavendish gera 9 fear 17 alia kwa mama nene okwende mu tatumikita bitoke biko medicine akotana na matoke bona to ikire bona to kwenda na economies of scale otware abuna asali wachire ngwachokarari wachitegaria amatoka alikuwa roche asasi nini 1 acre is supposed to have 450 amatoke seedlings 450 litoke limo keria kwa matoka 4 ogwakora family planning ayande ayane unone kerugata abana bake ibakuragira bia batware ritingia kerugata bange utobwati besa chiko baragira baisane na bari toke ririgo kwari bekero bwoyo ritoke kero kurisimika uiko bwoye etebe yemo na ibwe ngombe usibwe chingoko usibwe bwoyo manyo usibwe chimboli na 1 grass ya DAP alafu nani ko chori kwa dibekera ritoke rite tubwe na mache igo yamanya kwa mari nene
Bikwa marine kwa rocho na liliane. Amatoka ali rocho tu ara matoka 100 That's 100,000 and I'm telling you this. 100,000. 100,000. 10,000. Elmo 1,000. 1,000. Tuwasimikira matoka 100. Na maana 100,000. 100,000. Nande manyama toka 100 is a quarter neka. Monta yotaba ati quarter neka. Gusii torate. Elfu moja. Boni gento na akorire tianko erese for the function 1,000 because after the value added. Ekero the value added ayo go add value una bononche gorosi wine and what have you. Na bokorosi up to 4,000. Kurasi tokedemo. 4,000 kuri tokedemo. Because ebi toke bitatu na bikoro 750 ml ya wine yakoni 800 shillings no lose the integrities and ibinde biko bukaniwa ritoke na bokurio okurigura 1,000 burungi Pono nane nama kuburi gafiki ngo katora senseme ya green farm yemede una ko de baby ons nka yobo takaboru erede Gusii obo takaboru erede ama noroche abantu wikatubwatrane I've been doing these things alone noroche medo takamboro Gusii sa obo takamboro lakini abantu banje bategerere mwana minto inje nawo te nekire self actualization nyasa na konyet na ninkaranza iga wikandagire andro sitini chara tutebani umwe no ama ene Brighton abantu banje te ko babataka lakini banje na ebu kwego tena ki abantu bane bagusirese njo batabwati ubumanyi talipo utokone kanisa abantu bane basirire esengenjo batabwati ubumanyi ubona ngende tekona kukurira abantu inche nindo uche naro sirige ntekeiga nyasa wankonya in 3 years kurubona kwambo lina by when by when na boli validation na irete the 6 hours jomo Gusii and ninche ngoncho ka next week enda kule function kemo kama dio siri enkaira suneka gabo getutu yani asenjire te chonsipi mbiro no bire ntagete ko genda ngokora bire mirimo that is the question na ekero ebinge magarite na mbiro kore mirimo nande tiambate binonya mbiro kora to ko birusyo to bira saba ko mirimo munyore bo ngibitari ko mirimo because buneka na chitike mukama na ri minister CS arenge MP machoko ngaenda kamwera sarenda za MP abari bakataba sijui mbago ati umurero nini ka kioroche randi nje kuchikubarira umurero na abagore iri chimashini nchiro tochi to ende naye abantu bonse bantegerete to akichibicha torosi documentary echera ani abagusii barore umetege ntonganchete ebinto na akorire chimashini chiro validation isanemo era Wednesday abo ngaiwathe ntobwate kya mukama diosi nabo de umuntu rekyamo kama na bakore ke SMS bado atutebina na kibinde mbiro no bire na ande ntagete togenda mu Gusii asantegerete implementation nero ya bone tawa yes bono gakina abarenteire nkaleta mpaka chimilkura na leta njiga siane no kurigia bagote bana ki iri bakura kuri musacha kwa nduchiko sacha inchinya sa nkonyira za leader na harigirie bintebi aso kuri no manyetekero muntu na metena nimete kurigia byamo globally and class na rentire ande gakina nje ngo na nje ko bikora gari ground surely so bono iga mwete na ndoroche ekero dinara agwete chikura you know kimwanya bantu kali kimwanya bantu na bokura buri na ki gaki abantu abamba ambassador viki amboleti anyoreta abantu bakumwakira uchumba kambuna gaki bono buna muta mwete chikura dina chitinchi ambassador ngimeko cha konkambi ne dinkwa roche mwanga na ni expect abakonya surely kana bagana okonya bantu na kana mburi tiriswali rina mwera seteka nkamuteka ki chikura bantu mbangete okora chapa bachanetu mwete ko ikekera injustify ngegerera kwarore bono anchire na ndengo chari na mwete ko chikogera business as usual nonya bagusire ne mbata yeti na enda kasaba nkwara imete njamwa kinde all country effect onere kubeka ali kirifi bono igana anda ase group ya neno oronko role mno chief oli kirifi na mpia ko na magalini igo bagonte bina we are ready kakinchu aba bangantena inchubo lino aniga nangitengera semete kajado bante biri inchubo lia lakini nteba na ki Gusii asendwete bado nimbate roots ya Gusii ina kingokora because ande na nyora na kino ayeso tanje tusobo isiko tiango tebi mwana minto body former speaker kerosi body ufanisi muri mumba body former PS chief officer oyo renge o forest oyo ongori ekero na irete European Union na ba irete ngumbu bagwika ngumba kuna ngaivikiale oteneta Africa atiko oria chiko teno mete nchene speaker atabuna koranche umuntu tumanyete viki you know on internet Africa mangana US ikenge ndabantu bebete and globally nagote basongo bagotena we need kero gotena am the future president bagotena we need you like yesterday
Fiki bono ngakimite twagitebikirane kiagera nigo obwate umurobiri bwo konyo Gusii machigo gyo bekwa na tonyorena umugabana no monyoso ase county ya Kisii na Nyamira Nyaribo Nyaribo tu arenge como Girisi mwarangirisi kabisa no kibone binde byo jogera amachika bekwa aikirane karanto jukwanda na usimeke mete amachiko national government aro izizi am working very well na good county government tu akwana no yo minto simba ntwa ikaranza na kiangera chief of trade tugambenere tokole that's what I'm really doing ne county secretary aye okorukuntabo we are working together with them rero nkwenda ndi mbate meeting nanko ruga na ntabo ne county commissioner for all these programs bono ekerona rebinte bibi na machikata kire aya na tokoro sizia ne chmc nchetu akwane komo no ano yo miticho wadi tu akwana tokwana because no tokwana mambe function boy ne bonsi na bakwanire na kwanire ni champi to akwana no soro tukibagendi nchomete I talk to everybody about my bonspina inuka muralia nkonye kurwa ne na GPS they are my good friends I'm talking them from this side recho ruto kuruga iga ngokwana terena kurugaria ne president titiba tishu no onde bwensi abana ba minto nande ngobatebiga tutie kwenda personal una kusiningo serikali neri njina wa kiriti serikali just understand what it means aba kusiba minto montegerere na buna bono iga na resource mobilize kurwe serikali kibasi chama toke buna togoja lakini kuikoba ase cooperative na nje kero bante na kuikoba ase cooperative na achiri twakwa na cooperative bank yanchire ku finance na boko twaro mugondo mwana minto tubati baso kura matoka aya tubati bojo tubati kendi yose konyoro sena litakeire itoko ku finance tukura matoka ayo simeke to sign ya contract akobare dande tonyagore of takers na deni into biasa na fiki ekero another kora soma SMS birese to lakini ndara soma SMS to mete mo Gusii ere osumonto mwanya banto na bagda na keme dina fiki nengondi yes bagda na fiki mde ya kwana nengondi aye gwaro de nengondi aye ngwache rabu ikenda kuburi ona no modiki titagora rinde ogoteba ngwache rabu kara rabu ni 50 million nindo seti wainari uyu gukwana nki akoride simple itangani lakini ngukwana bare gukwana mbako mchamba kwa yeso mwana nyasaye na bambe tu agacha gukwera mwanya banto lakini bakamubamba umusaraba igoro pako muibyo ya maka matena onginyore oya maka tena ko mwana nyasaye to kwa konya na njonkonye ikumanya mbaka yeso oro gakino bako bamba baka yeso bakora bo kamviki otemire bagwene to kwa pressure lakini ndio na sije semeziriza to ndasoma semambi yaponiga ando jena belik ojuanga dena bwakire byakurwa iga getacho gitsuno yaito na Fred Musioma korwa sosera Charles Nchuru Joseph no bali me yumuroberio ashiri ande mora dena korwa asala stage watching live no ali me yumuroberio belik berigo chwang nero inanye soma Kirandi Dennis watching abaturigeti kabisa nindo jena word that you about dena watching from Embakasi Nairobi hagei mumoja dena keep up the good work no alime yumroberio ongunde Alpha keep up the good work honorable Fiki aki siunibe job am jobless nara dena gagi moemere ni oino ongundi totomere namba yao Fiki den naboko nyole miremo iwestiri nango nyechaka Nairobi ali na moire straight naboko nyole miremo Fiki onyare kago kwana tiongera sense meyende ndaligereri ibere iseto simambi ya aboniga ni ya charali kunde tiangirane asese na mbaga narona ericha makori korwa kera Fiki ekene nomuya ale kobwa nomuyale tiga amangana aruto toga tometere ebinto timetinge gojinse tingonyeri kabonde makwa soma asenjera yabene Cynthia nyaboga dena ngwaneli umeshimiwa Fiki otemiro korire amange gakitiga ewe support inde tuske gochi bosio ridi nyaboke nera dena onde me yumroberio nagokire mono korora madam Fiki tiga tubwaterane abara ibonsi bachamo totige okorobekana tosimeka matoke tosimekemete nonye nechi avocado oyo onere lidi oteba boigo dan kanya joya dena bwakire Ndizi TV mbia mano si shoingia kwa ledire madam Fiki agotoera amaya mambi tingo moja nyankweta inero tena ta komoja nyankweta asuko simeka emete bia sana ayuna aroge mbadibanda tutuma SMS ino asemambi yabone geno kituma nigotore na Fiki ondeli korukirini vam echa Jina ukwana kabisa wede necha run kwene kibuna lenda otote birita tunga kim bono Fiki nataka toenda sense me ende ya mambi bono anene abantu ngosimeka bale mete ekalungu gatora abu ya mambi lakini yamaje korogana
bona sense ikinita kirugusime komote ubwate value, yes, economic value, yes, mote kioyo kuratu yango bosemye yes. buna environment buna environmentalist ritangani abantu basimegete meringa muroche etutakire tonyerusi tobekita jibambu tokobeka jibambu equally nebwata a lot of value effectively are korosi ugega naroka ninje mbwatindore na ensida afi ekeire tokonyora ya isire koba I can organize na kwana na MT managing trustee cheriot omuntu cheriot yo state house tobange naki abantu baitu bakonyora chibambu basimekera uche barusi umeteka oteyo abantu rusi aba goiko baye alternative. That's what I'm saying, especially general kwa kinema and I also am working with the director Nema and director general my friend Mamo Bimamo. Abantu basimeke emetebuneyo arafu torochi that one will have economic value arafu igento kende basimeke emetebuna chi avocado che umetenche nimbate farm area ne ekorosia erabu ne greenhouse ekorosia matoke ne chi avocado basimeke especially hash avocado amafuta alia na ale high content abwate content yana ya fats igo chibesa cha ne chingi umeteka kwa magake lakini bonge bubwate chibesa chingi bubwate value so tosimeke chi avocado tosimeka matoke tosimeke chi passion fruit yani tosimeke binto buna bigwa active na nemete lakini at the end of the day no ne chikawa the right varieties chitakeire buna bona yeka tu atitigris chikawa na yani all time is coffee time nkwaro che the world coffee exhibition okay nge Greece no nansi commodities no achete Greece for that, and that is what we really want to encourage our people naki beke into economically no beka sake ke okonya to beke binte binge bitabwa ti mwarekeo ake sabuna akagonda akakane kangana iga we need to educate abantu baito beka matoko seni 10 bekango no nichiko kwa isana bekango nene mbulia mabere no tukunya kubeke ngombe egere egokonye guchiga ebinte biko magwaka at the end of the day na somete kuno musongo ya mole ku gene coax in my friend korwari island igale konte biga Britain na wa karanza kwali kana ki chibesa iringa ebinte biko so emete bune yiga nareta kirgo simeka ekaruto asimikire ngoto konye ndo arafu ko simeka chigriveria ego nitrogen fixation nodules chiriye bwate ekorusia amekero ya emirande riaye trikwenda atambe echi affective the neighbor nande triko gosumbwa chindagira chinde guchiga lakini yego konya buna soya bean ewakti buna soya bean amangana na nitrogen fixation on the ground ngokonyere riroba ya dibeka ya twara ne metenere ya chire ngogotebinde tugwakina Monica Kibaki na Jimmy Kibaki on this na Dr. Namunje emeteyiga ya chire korosi ya been approved by ICRAF na chi organization ichiga nera nichenye bange nchenyerente ikero program imbwate ya matoke tugosimeka ritoke ne ritoke umutuyu uko bono turiko kubika no embuyo bono ko boboyo ochasa matoke uchumuinoga kwa igure so nimbwate chi program umutuyu ko beko boyo umutuyu no boyo yani okoreriru utafiti ekero tu alenge ne ambassador ya Britain ne ambassador ya US gari kajia dotoro chino omete kero tu ikorro ne ambassador ya Britain ya America agatotebina egento tokokora very fast tumurikere request egekoranga batebina ki maito ambassador kera achirase rengere very fast njoko matebia kerara nyari kokonya njengo batitoli ke program yemete lakini meteki na kiko bakonya twarikire I'm waiting for funding agatebera nere ase akonyara go fund igona cha fund twanda uchali buna toka na uchali mai kumubanga na go chaga ali twachete korra kipeto energy a 30 billion project ya US ya Dr. Namunjare chairman na inchi bakangira uchororo umete buno rochendo mushapshapu egerendera na kina ndi baleta ndi go chaga na ndi tukakwa na ambassador ya Britain yoruo so oroche na bono igantu agamba na ambassador ya Belgium umete European Union ne Belgium Jimmy Kibaki we work together, we are partners ne ba so meta no ria bo chi network bichana na chire sharp bono na motomere document ye amangana yo gosimeka matoke na kiregento egere bato support like CSR una chi embassy gebi nimbangete igo moite bono I'm talking about umuroberio mambia yo kwanyigure bono ansiri so these are nimbate a program yo ko launch mambi we are launching 1 million banana seedling and 1 million tree seedlings planting throughout the 2 counties, Nyamira and Kisii. The program is like this. As we are launching, I am organizing Coletta, the first lady,
Rachel Ruto iga Gusii already we are in the process of doing that acha koro chebinte na batana ke basa era national government, county government na global. So na I'm under development partners na baba ikrebons banchire bono kama wake sabu ekerto koronja mangana climate change na represent kwa na all over sabu chia ngaka climate change chia bakado nchiro amatoke na meteko iko obe in line with kiriya gotebwa onjo lebo so na kingoteba climate change adaptation and mitigation measures na change chiri na kina kimoko kora egere rire ya kire nturi komanya kere mbure gotwe kere tari gotwa chinga kine biro bya change esinje mangana climate change mo understand it mangana yerire so kamanya kwake sabu ekano chikora to muno ria rache go sen September buna toka nyita aru tariki na rokorwa ingateba tigambange ingagumira na noyo mento Alex Lemakoko the National Chief Conservator of Forest. Akoro Alex Lemakoko. Ekero na rengene environment officer, nerega rengo mo officer aria forest. Kana nkore chi meeting chane cha US Chospi. Nero rigo cha kuru forest. Igonto manya ine nto bwate history nere. Nyasaye no mujabuna nya anko nyire ncheko chiga igando mweshimiwa uchiga iga. Nere ne chief conservator trochi goodwill no ere mamo DG Nema alenge environment officer engineer environment officer bono gane DG Nema orochi mutuli my friend bono agare AG iko nyari speaker ngono roche network yane globally na nationally bono nkaenda nkamweresa connected connected that one you know banja that's a fact yeah so nkamweresa naki oyo minto nimbato moroberio gogo simeke mete no mongina bwenze lakini nayo monene bwenze asemete kusimeka igogo ikato kore build up activity nema to korokero World Environment Day wo ikato to build up activity egero mongina go chatati ro to chosimeka igogo ikato bange na kito kusimeka mete ngamanya kubanga nanto akwante na minister former topico muna ante tinkonya mangana mete tree planting na waste management ngamata ito bange to simeka mete kere university esimeka 10,000 kere polytechnic 5,000 kere secondary esimeke 2,000 kere primary 1,000 so emerobeli nande tubate gazetted areas catchment areas unabona tubate nyangata forest ntubate hills chirichire gazetted manga hills sameta hills ebinte biga beyond spina kitoko to work towards that bono buna nagote bina elibono trochina nagote bi program bwate ne yamatoke nemete launching so nkama korana ki cooperative bank enjire otokonya lakini gotokonya through cooperatives bono na kwanire na Pamera, thanks to Pamera Commissioner of Cooperatives iga nkonya akanga 6 cooperatives Gusii cha matoke cha registered nkarananda bande mbaro batari registered ngamakonda Catholic nere well organized thank you to the Vicar General na the police sana twachita matanga sino thank you to our bishop na ayen twachita matanga sino ase ogonkonya na Catholic fraternity ku accept umete leadership wo ke accept kwanza na achire na abakwanire na Pamera unabona iga cathedral is one of the na kwanire bauchi cross a cooperative yabo una cathedral kwarodi because their structure chabo bakunyoncherebe cooperative to ba matoke bona kera matoka tuchi kunyagura na botokurusi ensemo ya 10 turwe kanisa torusie taxi rie kwa county atoira nichi basa kuchia cooperative ni chindi modemia igwe kwarodi ingoganiziti bia sana twakone thank you Father Dismas Father Dismas is an engineer a very sharp guy no nyene kero ambassador Vicky achete ate this guy is sharp and I'm going to assist him agote yeba ntona ki tinta ke tiaba abashiriki bane bachikolere nchara ndigono akale mambia kuna bwa bageni ngenda takwa bare mambia bawo chagochagali na nyakigogi mo bishop ka nyakigogi twachira ororo masimba nande no gembo na magena ari ichuni na nyanguso kwani jinde jiangede bia jose to baige bono umeto kikora chakira samuya na so maene SDA na tebati makuri oyo tenete conference Kenya ngima engakinira na monye reseta mangana agande mangana inama ya so I'm also organizing kwenda chicken such as not only this I'm just on the ones one on tegerete chicken such as I'm working with the religious institution chiskuru tocha matoka atosimeke chiskuru chaba chiri una kwa iwe program ina rosi so maambia na aba invite bonse go charia na invite turule thanks to turule cooperative egare regional agribusiness ngo charia na oetiri approve amangana yaiga muna tochi gokora igo mondo ono bense otagerete amanya naki na ino ngo tagete ritoke so a cooperative because we are going to do contract farming we are going to do an agreement with the national government county government cooperatives with the university for capacity building Nigeria University that's why I use the university I've been working the university very well you know very well this is an institution this is an industry I really recommend university nango sirere morobere kyana roje rirube na roje ne acting vice chancellor no sign it why not the acting vice chancellor all ekero so mari rube riri whatever naki the national government in tree growing restoration campaign the government
government directive by Ministry of Education, State Department of University Education and Research requested universities and their constituent colleges to plant at least 50,000 trees per year to achieve 20% million target given by their ministry for the 10 years period. Eliwasoma ya Ruto. Meta wana nere cascade down. Bono nkara ini mandate ya also. Nema ni mandate yabo. Kenya Forest. Bono nchenga achanga tabana ki. University because also this is your mandate. Bono inchuto simeka obolo mubanya ngweta kwe university. Noma ito obolo mubwe university bukarage. Toenda tusimeko. It is easier because a university ekato chikoenda kuchimotu no training capacity nebwate the logistics. Chigari chitenti keregento all that. A county commissioner is involved. Ntuachie to nande no to kuchibrango kora kurwaiga. County commissioner for public eche authority negasi aba sana fiki na toenda sumutupo ko mosini kolende to tagitwira na amachiko na rakobe kutwathe buna amete meringa mweru sigwe to simeke mete gwade falu lakini ko kabono tirarusiwa bono tutaraenda igabo umutimoko na former regional commissioner gonga kresimira lakini no mutimoka ke utora mukwana 1 minute ngare omogeni wisco mwete bia tora ereseregendikiga omogeni wisco mambia. This is a big function. Igari the national chief conservator of forest RX Remakoko na tebi gube bangire regional baskali bospi ngocha go egad yako ya baskali ba omuyigo agocha nendege ali nyangweka ekara ikiroro mambisa 2 twa ikiroro emete to gusimeka rero emete mengera no to gusimeka mambi umete na tusimeka nemeke geri gusimeka yabageni ne chinkwana rero na no to gusimeka mambi to target tusimeka mete chirusana nyasa woto konya na boto ba target arafu indigenous plus fruit trees beyonce arafu mambia to manya kwenda tuchigusimeka kurwago ene program to ansire ose nko iwe roncheyo egero munga gocha chiskuru chikanisa odobwenzi na bato to kubanga structure na kitoko genda kirasi na na bato gocha twatebaga na rero tukarasegete usimeke meteyiga. So these are the things we are doing na ndi no muyego monene na abari ganiri mwensi korunyangweta ko Kisii inchugo chari asomurubye iti naye togora akonyense turenda sense mirimo tubo na machikongo be kware yoko na chemete ye tancherie lakini bado tukarana no mugaba no mukoro bwe county ya Kisii eribisi meribongo na rudi kisaka boda ya ena meteru sugu roche tukana baka tukarusi meteke tukarachwe lakini bado nere roche iende the affect climate change ngundi alifana rano ore Dominic Magambo mochonga then I'm watching live from Pipeline Nairobi ngwane lifiki ga kitimbo atigasi ndankelie gose adaneta bwat meremo bono netakere viki ojage mirobere mapema moya bante miremikere miremero batagete nara wateana amkerubo sana lera wateana morning viki we appreciate good work you are doing kindly sina kasi oyongerubo nera bante bagotena miremo banyante birora Sevania sauga korwa omoso jopongese azefiki ase emeroberio emia abwate ntagete enamba yae nkwanenere kuna mtu anataka kuongea na wewe Sevania kwa kwatori namba ukwanere bwakire buya omuralia na fiki amangana akweresa namaya inga enamba ya ye esekieri ebundi ye chianga korwa mogendo pongesi na ogokire nere buya sana igwenda gutuma SMS yao fiki obwate barua ikegera bantu babwate miremo ikobono gasi unangamba korete raisi ya batikira muto na maite nyasa na maite rende trojirende koroko maite na bara tinkonyora rero bantu injiningira nimbe president I'll come to this. I remember where na rule ande mwankonyira sana buya sana mwajibule tenda senze media studio Joshua Kaskwako tumakwirene katokana na fiki tumayose wakiringo jara lakini wakini nawe gega na jende gesane tukubwa tukirabo na tumwe emerubira kwene ntwenda tukuri na policies na magicali yakobekwa inde kurenda mangana y'ibintu biri bitwetana ine ene Ndizi TV once mosi etona fiki ondeli our future president vunatebire Joshua Kaskwako. Yes, thank you. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegia korekanire aseke nyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kuwabekire simu yao ime. Je, umetafuta mahali pa kujifurahisha? Hapa karibu. Nasikia kwanza kulipa ni pesa ngapi? Hapa hakuna kulipa. Una uhakika? Kila kitu ni bure. Na vile kila mtu anasema kwamba hiyo hoteli watu wanalipa. Hakuna kulipa. Kila siku au kila wikendi ukiwa katika kaunti ya Kisii na viunga vyake, upo na watoto ambao ungependa waburudishwe kwa kuendesha magari, kuogelea katika vidimbwi vya watoto, kuona wanyama pori na kujifunza historia ya jamii ya Mkisii. Basi hapa Camel Park Hotel tunazo huduma hizo, ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto na packages nzuri tu za wanafunzi wa shule kila wikendi. Tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wanyama zilizo karibu, tunao uwezo wa kukufikisha pale. Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali pa kulala, huduma hizo zipo katika hoteli ya Camel Park. Ikiwa una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris, au utupigie simu katika namba zifuatazo. Camel Park Hotel, the Bride of Kisii. Spexels Opticians abwobale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokoreri ao asamangana ya maiso na konie birore magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei. Karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti tofauti, na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Miamano no mwanchu muri Ndizi TV na kratware kurwa sense merinde ye studio asemambe yaboniga anino jamba sabiki no muri ime yumuroberi anene kramanda te gontomera SMS china asemambe yaboniga magonte ino muri ime yumuroberi nara otebana kurwa nyangoso kurunyangoso ndoje no alime yumuroberi tanya komoja pi ambiri tukera Mr BT wiasana gendera koba ime yumuroberi tuske na yembaka omwerio asenjera yabene
yope shopsha na ni korocha wote ano ime yumurori tukulero ni gotore na fiki ondeli akaruta ndete kwenye kukwanera igor anene ngakitoko make changing and turning the country green aso usumekemete ama chiko na arabe gire chiports njire chibekire chitakere kwene kimuna nkolenda to none mito bidu itana ine chindoche emete to nyerusi no ene kunywa macha mange habina to kukwanera anene litukuri angyo fiki kubatana nebyo mbebinde mbaro berdo usumekemete asensemeri ya nyankweta munenjire yamo yowikirani endoto yumuraibwense Dr. Mude ya dedena uiko mwako 2032 tonyore ensi ya Kenya tuwasimikire mete 15 million. Injenaye ni tutora ikirani endote iyo na machika yu abegire na fiki mnagoto sire. Ikiera nabora nyato buwati emete lakini fiki tomu buwati sinabagoto emete kurwa sara rusia zikiumbekende ende tumaego suka kochibosyo. Engo tuwara kwarenge fiki igoro ya mangana yu mambia sensemeri ya nyankweta. Ya nyankweta. Bunoroche lirubeli na ando officially bono na ko invite as a station because for awareness creation and everything moche garia bunoroche lirikire igo is invitation to a tree planting exercise ali nyankweta and the Vicky Green Farm is working together with the Kisii University, Kisii Polytechnic. I've been working with all these institutions nema noche nema neragu Kenya Forest because that's their mandate also. We are working also with the banks. We are working abantu na bank the stakeholders have been working together with na kina invited to this meeting baache tubwaterane tusimekemete as no kwarana Equity Bank ngokolere program yemete sana also na barumuntu ba invited the banks T-Bank Equity Cooperative Commercial Bonds egera baache tubwaterane tusimeke na ekero umanyete igenteke mungotege ba Kenya attitude nere twabwate kare you know na korete ga cinema 10 years serikali so I understand how the government works how the European Union works development partners and everybody so mine and you know don't forget that I'm a CEO of International Center for Research and Sustainable Development area ego coordinate mangana bano koleta chiva sikurusiku Vicky Green Farm no ko implement ne rabu na no ko implement but International Center for Research and Sustainable Development we by my CEO ne yo NGO e koleta funding kokora ebintu bunebyo kurumbuka rasi so as I'm working on all these things na harigiri na harorire how I can be able kokonyo musio ito na amokonyire aninga ndago chikomokonya na kiga kogera meeting ya mambia na anye bangete ometa abantu anteneki no kore bintu bwangu within a short time ebintu na kubibanga chinga kichintambe birikoba njomete nguru faster chikana sana bachi manyete iwo charrani ekokore bintu bwangu egente kiga bunoroche na ke Robert wiki yega kiabeire baito ko ikora ali chief guest iyo gocha na komanyora tali 1+1 na manyori wanchire university eyeto kwa kinera in collaboration obole muno bwa yeto chikosimeka county commissioner because according to the directive of the president na watakere ko implement I'm working with the prisons ababonspi ngo work tore tusimeke metena barabu kwarore na ile bintu chorro I work with the religious institutions kwarore chikanisa na baletiramo I work with in academia also from the university school na everybody umaita 20 it is my responsibility, it is your responsibility nema iga arose tuni acte koruku buna lichiko twateba MK 1999 ego teba naki nema kero monto na bwate right yoko ba protected against the amazingira ebintu bito itaine ebibuno roche mpaka chi waste management chinga ndata gukora so inchekero nkubanga e function buneye ekarimambia nene mono tukabwate tiba ndi ubwete bantu barusi ku Kisumu amabe Migori bali bagocha gukaguru is a big function na kweresa na abantu baito hakika na nchenko na baletera abantu abane kurwari nje moko ngobo so kunza iga yakira bante na bono ano gwatoira utorochi kwarorire I'm doing as Vicky buna Vicky not inche tinimo ichimu ikaransete nje timbo itinye ikiti kendi yonse nje tindi ya serikali nkaebu na gosena na abere board abantu akombori mbatebi na nyasa na nkonde mbiyande bali basumbukete na gwa bantu banatena ki na nande moko leta Vicky go chaga igache kutumigire kwa gasi tigagwe sumbwa Vicky oikire self actualization erabiane yo kambwate nkwaro ne ya 50 million ayana matoke nkorosi tata nkoni Kenya ngima ntu akwana ni governor ya Bomet my good friend ama bono rero ngo choronya rore nanda alichita ikaibere ine emotinyo bono kwera abe ready akwenda mugondo amatoke nanya nkorosi amatoke 1 million that is 200 million omwana minto tiganda akubori I'm working with the governor Bomet nera munko irando mo minoro I'm working with the governor Nandi you know very well ngo chabali function jana kwara ande kero ngo banga me bango chumbu na mtoko anda komo dibono yango
kandi cassava factory ari Kilifi aba Kenya ba minto aba Gusii ba minto especially tigamba tena kiche don't need anything from anybody Bisa onkonyire ebinto ngokora inde gaiga kubakonya Kerto andrete go omo Gusii na ready go konya kerkwara ko de minde go 2012 kora omo etikene kinasinyiru mo ete gwikira bono ku 2012 na ready yani omo Gusii taranchira na fuli tigankwa erese you know let us call a spade tutate beti wonto maene na ndi tigamba tebi njome tebi ntebi ngokora I do to assist people no roche buna nako eresa omo Gusii na kinago tena na achire bono through structured ways through the churches orio gwanja gokonywa no nyeye sa tebete na barandiri bari bagwanja koigwa mbaigwe bari batakoigwa tari bonse baraigwe na ndo mete bakoigwa in bits gochabu chaka aba Gusii mbanchite bararora bari bakora na kinanchire omete nchire na nyaire kero muntu no chorento chitonya simeke give me 3 years na gotebia because we talk about to kulisimeka bono iga it takes 14 months rianze kwama alianza agendre by the time toka 2027 inkoko tebi mwana minto abantu nari kirembarenga abantu banyorire chigasi mbarenga abantu 2027 the 5 years tutara chikura igo by 2026 teriaro maide 2026 Brighton no tole na yega and I will do a documentary yokweresa ebintu ebiga ose chi cooperative na chaka oyo gwanja inago tebi yo gwanja koigwa no yesa tena baranderie abara iwe mbaira roboro orutu bwaye no yeso gachita kabamberwa mwanya bantu eyubado etara tiga kokore bibe egendete kumubamba so musaraba talibo so na inche ai kubatebia bali bagwanja gotegerera bali bagwanja kumbwatisia no turamo na leaders baito I'm calling upon abaga mugaba nangu chire komora abachumbe na ritwarengo mupira ntwarenge na barongo ntwarenge na ngoko ntwarenge mu swatu nominated bonsi na bairesete na abachumbe na barangiri mwezi aba osoro ambo togocha aba CMCA mwensi babugirango nabo Gusii onde mwensi ole willing I'm ready to work with you inchu tokoro muroberio yo otokonye abana bageni abanene narangiri ku Nairobi tubate mpaka kwa rorire oyo twakone nerega former RC Nyanza ngochare ku support muroberio yo regional commissioner the former Mutindika ntubwate Nancy MT commodities oyo ku State House ngochare asomoroberio yo abantu ba confirmily bagocha nandi nabo bali bagocha gotokonya asa mangana ya igekero nkoro sina mangana ma ogosimeke mete tali mete as passe yoke kali it is emete but economic empowerment to our people digo chikobakonya ego foster mangana economic empowerment so these are the things I'm doing it's not just only emete but into bata matoke into bata avocado ebinte bingi bia sana fiki kertwanda da somoroberio yo to kwanda manga abanda bango susikurena bantu bange mbabwate merebo amangana economic empowerment nemete kusimeke mete indigenous ose wakore kwerende tusikurina ngakino ane serikali rabeke miroberio hende enyona ngosirira abantu ntwabate no nkasi mtani eye serikali geteka rusiororo yabone serikali athena ni nyomba chiko chikwagaja abantu rabara nyore mirebe lakini nyomba idara ya kwagajwa banda bangi mbabwa atimire bone machiko keta geriko peko simire obiri keta geriko bekwa abantu banyore emiremo mbakwa moyo kiara bantu tware emiremo no last time the big four agenda bona go we are having you know kero president yago chane slogan yae but it means the same thing I think no chekano chiko president I'll come with my slogan but the same thing because the bottom up ne dina ki ekero kulie the pillars cha bottom up to what environment to climate change to what food security to what housing to what universal health care biribi alenga serasti manufacturing to what last time we are group big four yarenge food security manufacturing mangana transport chiparo chigabu infrastructure so also is the same thing incoherence iga intotoji na agenda takubikora and agenda takubikora to me I do it makes my work easier because I use my NGO together with my companies and no matter what company no matter ko virobo ria Singapore my tenja ma global person ria ego supportive togenda takokora so inche nko tebana ki omonene igwate batokore gochia na bwatikiria teba with my networks na akora in the process abantu baito na bakonya egento ntagito tebia abarai baito tusogwanja totigicisegi tusogwanja tubwatisi umurayo kugamba boniga oyo minto raira oyo minto matakarua my good friend muikaranse Kenya is bigger than anybody tuikaranse tutakere kurwaria na into abatorensa
tokonya baraibari orari because njome have interacted with all of them. They are my good friends bonsi. Mama yetu Uhuru, Ruto na Raila. Bonsi naba sani bane mpaka mata karua. You know that one very well. Na ikaransi na bana raisi bonsi. Lakini ekaronde tego maraibwense orokiri oiri ogwikaransa na bara ya bande gosenere bada tena. No, orokiri ntogo tena tara oroki because na orogeti last time ekera chagete ukireti by partisan talks. Ekagera ababaga ikagatika bere na baro baka withdraw. Bono ntumanye timba to tebeti nkikia bete gatika bera. Na bogwene tego toeresa. Bari barengo. Nkikibete. Na hande bainyore igirikira abantu bago quiz notice. Umeka yo muntu goitera. Na igoro ya ayonyo robura ayogoke. Is not good. Inche no ninche tingo takaba no ane karon kora chikoro chane. Munta bantu barwane nini. Nkona kora no chikampini chane nje kora mana what no. No nyene kero chimanu besto chane. Ngoteba esco card. Tuanje tobe like a developed country. Robert Truscott oyo to enko koma mangana US. Iga tebeti speaker moturi. Mwale go twara basbatu batano buna Vicky omosongo. Kenya yanko be developed country. Tindi we togia. But ono mosongo otebeti speaker Justin Muturi. And kero na enda no ni chigava na 17 Greece. Ekero na igete kali kabate am the future president of the Republic of Kenya. Even that we need you like yesterday. They are ready to support me omwana minto because of my in fact njoma ita factual ingote geba njitata tindi psychophant because I don't need anything from anybody ningin sanegete na bit na ndingi beti birinya sangete bike na bonkuragira mpaka se agochira vision yobate yobaraibense nonyegira ni goikanya by the grace of God goikame president ya Kenya Yesu mwana nyasaye by the no gwetena na atakira by the grace of God una professor Mairuta antebeti antetina ekendo chora atemo bene deputy president ngamate no ki professor sekero wate abirego ko ke deputy president na ikiro president ngoma itena suru na be president ya Tanzania nobody. God has a reason for everything. Nyasaye okuruo bugambi tari mwanya bantu unyolebo ondete yo maite na Ruto oreko ni chingoko yasela na be mugambi kwarorire bono na inche nago tebiga. I have a strong faith. I have a strong feeling because imbate nkolenda bu bunondo china bonde igo mwana minto na anda amredi go konyo ndibwensi ale ko eguchinguru na bokonyo ingokonyo machiko gyata kiriko begwa akonye abataranyo remirimo fiki because bazabange bakwande school ande bana bade kuna pada kuna pesa begasti machiko gyata kiriko begwa abantu baminto abana montegerete wherever montegerete we need to be job creators other than job seekers. Abantu bakora sigasi egasi kuba bari baguchiria bono nje ama job creator andike kwarore bya mono kwarora gari none nkwarira bya n'abantu bari kiro kwar yo indira abantu nambari kiro eri ne prototype nchagete I'm going to do a bigger one twakore na Australia banchire n'abateri program ya matoke ibante betina ki nansaini ti contract bamanye naki bakubeke factory ye emegomba ne isaine tugocha cross fertilizer na torosi chisanitary bags ekile kibamboleti bakamanya gontebiga umaite bana basungu they want to deal with the documentation. Yes amatoke ayaro naro na to answer program yo simeka bono tari gusioka. I'm doing Kisii, Nyamira, Nandi. I'll do the whole country. I'm working Mbaka Taita. I'm working Mbaka Meru. I was with Sisiri Kariuki, the former CS. Agante Deputy Governor ya Embu, Mumromu abo. Agante Vikinege nteko kora Gusiga, Kerete Embu. Inche Jimmy Kibaki. No maite Kibaki iga renge economist. Na ande ga akinko arochenga kia Kibaki nto abate problem ntambe. Toto ebani umaine. Jimmy na abate network igore ya ise. Toto eba umaine. Ono mwana be president. Iga angeresa na ki Vikio minto. Tato minta atara asira. Tato minta antebetina timbasa gutiga abantu ba Nyeri. Igobona to gukora kurwa kwanda tore Nyeri. Nabateba kusiba minto manya byamono. Nkuruga iga nagotebiri Kilifi already I'm doing it. Kasaba alingo kora kasaba na ande factory ne to kubeka nkuchinde ko ba seedlings na nyalo development partners ba gonkonya na nyalo baka ba uchudri jibo and all these things. So as I'm doing all these things and I'll make sure Brighton will document this. Ekeronko enda na kwana chibicha china gotomera gocha kwa chibekera abantu mbate na baba tana chinkondi injume tene tere tibito batebi na ki njene future president ina ete binte bibo kukwana na chinkondi and those things ebine bintu bitatokonya no mento no bosiaso bobo kabo kuna kurwana mbako bakonya keniyosi kwa go sensing 500 wachi kurwana kwa ne gitari onto yucha ko konyororo tika ne binte byo to cha motebi no na baraya ba cha motoro cottage industry
toro si ebintu biratokonya paka nanzo ya bin project yana akorete last time nenga kiyongwai nkwaroche nka abantu soya bali bandigere timba manyete ngakore program ya 5 million akorete na nebengeni na akorete nero nka abantu bagekonya I feel good when I assist one person na rokonye kirochari nko igubya naki akina nje na mukonye gekornya sa onkonyire Brighton nje no nkwaroche story yane nkwanye begete nje no muntu na kinire to botaka obwere nya asinya sa even ya nkiri this to me na ike self actualization because nyasaye binta na musabete onkonyire even go coordinating into mniekiga kia kolekana 3+1 uikoto ukekore omuntu ole connected kwamenya kora koleta na bantu na abaiga fikia bantu bare bago siere batena noena matoke ntubwa tibure mboisa ine noena apkade ntubwa tibure mboisa in trust make apkade jia ash mno wajiruga ash na freda jia chirija chinki chekerero ena advice kyora abantu abade ntundu bwati nande mbaro jifaida batena tubwati mbaro jifaida bono ekero batena turo jifaida barbadaroji you know aya kimoka tiga korre faida na batena no yeso na randiriti abantu tari bonsi ba itorege adimoge bono ekero toko kwereza because there is nothing you can do apart from explaining to you what you are supposed to do aya bono toko no chite school also mete tubate chira guards chichiko kwati ngora kurumaiga chikora itibate na kuikabara erorera no embali batete na yeso na bambitwe batete na kuikatora araria za bambitwa maute tumanya wancherana kwa igure na bande mbare nonye no embali baringe na yeso abaroki wari 12 baro bari baringe am cross Judas Iscariot Peter Simon Peter orotete yeso akamudi akinonkane tingo kana omonene akini akamukana mbaketwoni ekaragure Judas akamoni 40 shillings bari barengamo na aba nabwa bono ngokotebya ori yesu umwana onyasaye omnipresent Viki no mwanya bantu tabira ika no otemire ibe gwikira boniga tindikerogo kere ya serikali kendi gionsi but na manage gokora this I am globally connected sincerely speaking that one you know na Dalton grants I spend 1.3 million komoreta na Kisii University chake sports management kuzoya bana kwa sports to ile uchimumbu no mete ntu abangete na Dalton no atari corona yachite ngoleta tu alenge to no mete to kolete to buna Gusii abantu balenga bara Africa akero agocha economically abantu baocha korara nkabanga mpaka no bado inkwenda na ngubena na ngemigori ngumira na nkasarani na ande tinda atiga I'll still do that. Koreto World Olympian champion Mogugu Dalton grants to Kisii amatoke ma 31+1 no manyete. Yongo jale. Tachete Kisii University. Etongo jale. Ntu abangete na ntu bangete nguchari gocha. Na ntu yagote binja it is nothing impossible before God and I'm organizing for those things. Na bono guchinyasa onkonye bono aso ile mipira ime kabisa. Bono sabana turikora na okendekera rituko. I'm not stupid because I'm globally connected. I want to connect abana baito. Mbakonye inasema yama ye mipira. Talents. I want to nurture talents. Na bono iga God willingly mwana no mete na akira chiti mwibere tia Portugal. Kwenda waka Portugal asaba songo no akaringete oiranire na ande there is a program we are doing na anda meko irana oyo onde na atakire kwenda Germany even gotwara chi network ejiko chio 31+1 Only to man global connected. I'm a global consultant. Bono, a GC. Na iwe producer nante ina usinande twara kwa mbote como sinini timba itu senjina kubobe era kana onte incorratore ntu bwati ministry chi agriculture. Yes. Ase county ya Kisii na mangana environment njiroro. Yes. Na kimota kiri kubata na jogi bono igana kwa eresa ritware ngine chief trade no igabana ya monete to akinere kana kwa ntene county secretary na tumelete gabana rirube reform meeting ya mambinera ngocha ne moroberio na gote ne program ichagete tari one day thing and nante vete county secretary nante vete I'm working with the agriculture na environment na bata vete bya mono na trade because biashara ekereje be matoka ya beire ngaja kwa ngocho because these three ministries they we work together so robuna ngo kora kurwa I have a meeting with the county commissioner 9 from there I'm having a meeting with the governor's office county secretary kubanga mangana kurwa guo nkwenda tore Vicky Green Farm ya ne nkwenda bale baroro kurwa guo nkwenda tore nyangweta tusimeke meterero na kwa eresa ebete ichibu sana plus mekalero omogeni wiki sikekera go chomete chinkwana nchikara na water view na ndega go chane ndege trikobera chinse chintambi bono na tukali na umwana minto obokano na oyo nere I talent umwana uli mumbinya I want to assist umwana ulia igabate natural talent
Yani I really feel good yokora muna gotera kwa igubuye yani natural. I will support. To kwalira gake abantu bani tokorenja. Omwana uri tutakere ko mukonya. Na abandi babwate makupamba. Na rori talent ji na rori yondo kuruku bagotera biyangu na kubarigire twarurare. Nere no nyonyo accident pole ne bintu birubiaye. Omwana uri bate bagotera buno yogotera twarurare. Yani ko igubuye sana buna nje na rurare. Bono agoteba chi fact. Kororire. Yani ngotegerande na babuchi bonsi abaiga. Imbaramba nere ngoterere abantu ngoteba bare ne bindago korandi umenye mwana ni kweli yale bindago korandi fani ekiro metense abantu banjire bintu bire fani ekere ba watch YouTube eregero rozie besa ekero na ringa tengera na nyata bangina kete ba goteba naki kakina kitocha gokora to morore ebindago kora to gukumia bintu kibiria gotorochi bara murigereiri o erne besa koroteri familia yae kakitari mu muire bobe iwo to goteba naki mwana bintu biri bironge lakini bono kakita bwatikende igakuna gukora lakini ndo bangu naki gwakora ibirenga boronge to gukora bintu binde biri uchi sikake toro chirende Vigi ka to gukora amangana dina yunga kiproducer ta osena ata anatona sumo tukumosinini araro bintu biri to kwerana ningano jugonta igori wine iri okorosi nsini na mangana sina West Management ndenga kibikire to jugokora kya to kwerana to rate dakangi komiga achushuka kwako alafu tukirudi tutamalizia kibindi. Thank you very much. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Maete chiba senguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Bono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo mutakeire. Skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu. Mondo ngwe bware chiri buga. Ikomi kila rituko mondo ngwe bware 10,000. Na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesi miao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako rabagadai okubeka emia yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igiri guru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use Egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660. Egosoriye ni yabantoa bali miaka 13 guche igoro. Ekerole asumu chibuogembo nichise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale ejire registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi chia wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebirobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano ibire isano lisato isato eyemo kianda isano inye gose enotisano ibire isano lisato ibere maragatato eyemo isano naisato isato Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
Ndiama hono mwanju muri Ndizi TV kana ntwarura sense mende studio Joshua chikora kora bune mero beriende egokora buna chikora abeka birutezo nindo jena Julieta Princess Mesha ode anwale me yumroberio asimambi yabona ode na mbuyando che mogendrede karongurire sesimiane galia ase fan page kuyane ya Brighton nindo jena mbare ba tuma SMS chabo ibere sato nindo jeno jideka nchire toire ibere toga Wilson kena wosoro ade anwali me yumroberi atubwati bye kabisa aye no mheshimiwa Diana Bwali Fera nera ade anwali me yumroberi na gokiwe asamangana mwa kwande Zini Edgal akona sisi Susan Liruma White nera anwali me yumroberi Sheira Keronya nera anwali me yumroberi asimambi ya Aboniga Ratemo Lilian Datema ade ana Fiki okorire amange akitigana inte tumurigeli tukerimo torena araigwe kirogo nakora amange kubwa alia okora oyo Lilian Datemo karigoteba bono mambia asemambi yaboniga Kemi Sophie nerendo Januari me yumroberio Aisayo Ngwenya odeona kazi nzuri kazi safi kabisa asemambi yaboniga soko simeke mete tigato simeke mono ekiagera na litora konye amangana yogo chenji kwerire oyo na Ngwenyo karodana na botoko konya rire ase wojinjkwira sinjo simeka mete fikiza ryo korera emerubinere kwa rosiri amangana ye wine wakorire na kore thank you very much ngwache tukanya test na test na ndo takirwa to even feedback also na bono ya I'm finalizing on that kept simba I think what bimba 9% government chemist all those whatever ba viaire it's just on the lenses tukanya tetoro chef tatwa ba chire ba korire tunyo the lenses area then we'll put it in the market and I'm going to organize a big launch you know very well njo metengo kala no chebo ne launch ya matoke mbangete I'm also going to do a big launch ye wine egera abantu baito ba understanding and I'm happy gotebina na rengiro musongo nde Michael yongu chindo kwa about US na wine yaito na tomiro already buna samples not the real samples but rende karonya gete chibichanga tumochungu na tomiro US na tomiro Britain na tomiro Belgium na gochi Poland oyo Poland antebetina Viki aba European era buno musongo ekerache teko bakwanira abatebete torosi snap ena instead to kunyeruke wine because bamete wine ne yerito ne ye grapes na ande mete barabo na goteti Greece Italy you know they make very good wine also bono bagantebina for them kuba entaisi ndo si snap umete snap snap yeritoke and that will sell which is good you know that's a feedback already to anyodire so umete to cross snap eko ende Europe wine town Kenya instead to import wine thanks to Vicar General aba bishop and even Catholic churches also they use wine ko gora wine yaito agora bataya bantu na eneri toke lito ne wine yaito kuchiga egera because wine is not just a wine wine ngochero konya ko cleanse as noroche chifigo chikidini ngochero ko sibia ko manyete chinyigo umayete kero chako ko dialysis no manyete how much it costs so ekero ko potassium rito kende bata potassium and all these things abona se ko bonyagitari point of view abanyagitari bante biribo kabanyene ngokonyere na ande no mutu okonya ko bayangi bija sana wana monazi nini ode no kwana mona sinini eriogi mukiwa oh yes yani ekero kunywa ewaine ngo konyere go sibichinyigo ewaine ngo konyere ngo changa mushakwa rero raumbia teri na waine rende gotindia no eneri toke ni fermented meta bantu understand it's not anything additives is sukari mentire ya pa sweet wine white wine dry red and just a preservatives so ewaine ya edire ekoro kusobita wine wanyiroche we are going to launch it. I will call you for the launch. Na you to accord a section yo bono na kinacha akirete a process yo go si make matok. So the take to chikuenda say wine oversee recipes and everything already into korete kurwa matoke turu chiko to rashida na mna gote na Australia but to chikokora ene program ene na ndai we no che angire step by step and because I'm patient na ulemberia bantu baito ase wine to accord amana US inko ase daika ya makare bitu biarire kind UST to accord nero
alliances na nyorire ari sinya aba mari mona yani last time ekero nanya kolete na Robert Truscott a problem to abate na wakana rent bono igana mari na abere na abegete twakorire in 3 months I'm doing the go down na nyorire aba Poland Michael Poland company, the biggest company ya US. We are going to partner, we are not going to export things which Poland to atebe de bache. I'll give them shares. So egere walete technology, we are going to do it in Isinya. I'm going to employ abana bono igambegete target ya 100 people God willingly twakwane na basonga abaiga buna togo ansaiga thanks to speak of the national assembly go ikanandinga ndra kumakirambia mano onkonye te regulation igaita bona basongo balia batagete na nyorira abandi bagoteba barito kwa komo from HP Harvey Gucha from HP Jean Coaxin from Dell Jean Kelly from Dell ntobwate from Nokia Mbaredi Professor Margaret Bates from Northampton University. We are working together bonsi and ntobwate Andrea Kuru Austria Bonspi abana basongo noba manyete to kwa kikomo banchiranire gochukurwa extended producer responsibility to akorire binte bingo historical compliance scheme nana kibinte bingo chikokorwa na kitoko policies na kiregento na we are going to work according to the law ngocheko gazetted by AG na Kere County is going to have a collection point already Kisii we have in Kisii University we go employment I'm going to create kati maybe ntonko fiki ibiro bintu bya I'll finish karuri ngana ya mwerio nene kratu akuru muruberio yo kroma mbitoka bwata mangana alia sensema ya nyangweta tingana ya mwerio oje somo ya mono aso mwancho matagereria bamondigere ku diaspora kurwase na aliganirie minto mwensi peak abarai abaishimiwa everybody ali nyangweta obon bodwe university area say university building ebekire no to chigosimeke mete 5000 rero nkonye simeka tole mambi ceremony yo maneno ito a chief conservator the national chief conservator of forest is the chief guest Alex Remakoko, my good friend, no akalegaria abarai baito na kwantene MCA nkoliginde aba MP governor twakwane ne obisi governor county commissioner twensi pina regional commissioner twensi no tolegari tosimeke mete lakini not igono moroberi twachakire oyuna aba eresa bwa matoke chi avocado nemete but climate change igona agribusiness na mangana food security na mangana economic empowerment na climate change. Thank you very much na abali ganiri gocha somoroberio yo mambi ali astokali nyangweta buya sana manjumureto wakirambia manekero kwa ba memoroberio kerutwarenga na fiki ondeli echarani our future president of the Republic of Kenya and when you rengo kuviki nyaboko ndeli echararani the standing women rep and the future president of the Republic of Kenya by God's faith buya sana manjumurerio aso ikirania ndoto eligose kwani kurugumura ibwenza tetera uika 2032 tosimeke mete 15 million enere kerenga fiki atebiro ne meroberie bekwemia policies richigore begurigia ayonsera bawikera na karobare bachakire abwari tukuri angyo asensemeria nyankweta kero chief conservator of forest Mr. Alex Lamakoko agochikobomo gene manene asensemeyo ritukuri angyo ndo chikuma ngyo chikogendera asensemeyo abune tukuri angyo rugere na wakere mbemana krogore bale bana kobai meyo muroberi bwensa akeri tukuri aramisi wakiri tutaigethigo ika asingenjo yebintu bibiri bitatu kolende weekend karaike tutaendelea katika umurubirito bwa mangana yerichi kwenda twakwande igoro ya turning the country green asenjere ya mego simeke metekera machiko na abekire ngakitoko meki osena kitoko kora mangana ya climate change Joshua uta nero renga sense mini studio kwene kuna mali gwine chibicha go jera senjera ya bene ayenda Benson ante ina naturire tibia kabisa korwa sense media basongo na abande bari baturigiriri gwetera as a platform ya fiki tokubakira mbia mono unavotambiriane Brighton Makoli ina ndro Ndizi TV Ubwansu